Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang Empok, sesuai dengan request subscriber kita nih berdua, subscribernya Bang Cobek. Kali ini kita mau ngajak abang sama Empok. Versinya kali ini agak berbeda karena versi malam minggu Sabtu ceria. Yuk, nyok ah, kita ajak gijik. Gua mau ngajak Bang Cobek ajak gijik di mana? Di mana, Bek? Yang enak nih. Di mana, Bang? Nah, Gua nggak tahu. Udah, warga Bekasi harus tahu di sini yang namanya Gedong Juang. Gedong Juang, Bang. Gedong Juang, ya. Gedong Juang itu tempat yang paling bersejarah di kota Bekasi khususnya, dan ada beberapa momentum-momentum yang diabadikan. Tentunya semua lebih lengkap ada di Gedong Juang. Oh, jadi maksud Abang Gitu, Gedung Bang. Juang ini apa namanya, komplit sejarah Bekasi itu ada di sini semua. Ada Gitu? di sini semua. Ada di sini semua, gitu. Warga Bekasi wajib tahu, warga Bekasi wajib nyoah ke Gedung Juang. Emang di mana, Bang, tempatnya? Nah, tempatnya di Gedong Juang, Bekasi. Mana, Bang, gedongnya? No, udah cakep banget no, cakep banget sekarang, ya kan, bening banget, putih, ya kan. Nah, yang ono no, ada lagi gedung yang bersejarah. Apa tuh, Nah, Bang? ini gedung aslinya, nah, ini juga gedung aslinya. Dan satu lagi nih, Pak Abang Pok kalau lagi santai nih sore apa pagi hari bisa nih, Pok, nih ngopi di sini, Pok, my kopi, oi, ya kan? Ajib banget tempatnya. Ya Bang, kita kan masih suasana Pandemi nih. Pandemi, ya kan. Kita kalau mau ke dalam nih, Bang, nih tetap harus protokol kesehatan. Oh iya, benar. Kita jaga diri kita sendiri dan orang lain, ya Jangan Bang, ya. sampai Jangan sampai kita diusir, ditendang, Bang, nggak boleh. Harus pakai apa, Bang, namanya, Bang? Masker. Masker. 3M. 3M. Buat para penonton jangan lupa harus patuh sama protokol kesehatan. Protokol kesehatan. Oke, baik. Oke, buat penonton dan pemirsa jangan lupa saksikan terus ajak ijiknya Bang Cobek sama Bang Onai. Yo ah, kita ke Yo, ah. Langsung aja lanjut kita ke dalam. Dan tentunya jangan lupa subscribe, share, like, and comment. Come on. Langsung masuk aja. Gak usah nunggu lama-lama. Ajak ijik versinya Bang Cobek. Yo ah. Oke, Bang. Jangan lupa, Bang. Sesuai dengan protokol kesehatan kita nih. Ini ada hand sanitizer, antiseptiknya. Yuk kita pakai dulu. Oke. Sesuai dengan motonya, lindungi kita dan orang lain. Betul nggak, Bang? Benar banget. Yuk ah, langsung ke dalam. Nah, Abang Po, ternyata Gedung Juang 45 Bekasi ini dibangun oleh seorang kapiten Cina namanya Kau Cheng Chi tahun 1906. Dulunya namanya Landhuis Tambun. Nah, pada tahun 1943 sampai 1945 tentara Jepang menduduki gedung ini dan menjadikannya sebagai salah satu pusat kekuatan militernya. Nah, ini dia nih, kita mau ngenalin barangkali abang sama empok yang belum tahu nih foto almarhum Kiai Haji Nur Ali. Nah, di sini ada lengkap banget nih, Bang, nih. Nih Bang, cepet sini, Bang, cepet. Nah, ini dia nih. Nih, siapa namanya? Engkong apa Baba? Nah, Uyut. Uyut. Nah, ini almarhum Uyut Kiai Haji Nur Ali. Oke, keren banget dah, gagahnya. Museum ini sekarang isinya foto monumen para pahlawan Bekasi. Juga para bupati yang pernah menjabat di Bekasi. Juga ada prasasti masa lalu dan ada gambaran sejarah Bekasinya juga nih di sini. Juang ini salah satu museum yang sudah dilengkapi fitur-fitur modern yang tentunya seperti ini nih, Bang Poni. Semuanya tinggal touch screen, tinggal sentuh aja. Nah, contoh nih, ini di era 2007 sampai 2012. Nah, masa jabatannya. Nah, ini masa jabatannya 2018 sampai dengan sekarang. Nah, yang sekarang menjabat ini nih Bupati kita nih, Bapak Haji Eka Supriya Atmaja SH. Ini dia yang sampai sekarang nih ya, Bang Po. Nah, Oh, jadi kita bisa tahu nih, Bang. Iya, kita bisa tahu nih, Bang, nih. Nah, kita undur nih, kita ke belakang. Jalannya tinggal sentuh aja, tinggal pakai jari, tinggal tunjuk. Tinggal ditotol dong berarti, Bang? Tinggal totol, Tinggal nih. ditotol Di doang. Bang Jelek nih. Set. Coba Nah. back, coba coba coba. Coba sekarang saya, Bang, ya. Coba Iya, totol. coba dah. Coba, coba, coba. Totol. Iya. Ya, rekam. Iya, terus, Bang. Oh iya, benar. Keren kan? Jadi kita bisa tahu dari masa sekarang terus masa lalunya juga tahu sih. Nah, contohnya ini dari 1958 sampai dengan 1960. Oh, saya belum lahir tuh, Bang. Nah, ini masa jabatannya nih, Abang sama Mpok ya. Oke, pokoknya keren banget dah. Kasih punya. Lanjut. Lanjutnya ah, kita ke dalam nih yang lebih lengkap lagi. Nah, alhamdulillah nih, Abang Po. Gedung nih selesai direnovasi dan diresmikan pada 20 Maret 2021. Kita udah bisa mampir nih di mari sambil ngopi. Kerennya lagi, museum ini merupakan museum Bekasi pertama yang menyusung konsep teknologi digital dan modern. Oke, Abang Pok, satu lagi nih, ada fitur-fitur yang modern banget, tinggal sentuh. Nah, ini contohnya nih, Bang, nih. Nah, ini ada masa prasejarah Museum Bekasi. Kita tinggal tempel aja, Bang. Tut. Ya, ada tuh, Bang. Nah, itu kita tinggal pilih nih, Bang, nih. Contohnya, nah kita buka satu-satu, Bang, ya. Peta, Bang. Nah, itu dia tuh. Di sini ada Laut Jawa ya, Bang, Di ya? sini ada Selat Sunda, Laut Jawa, lengkap, Bang. Oh, Mas, mana? Ada lagi nggak? Nah, ini, Bang, nih, masa Perunda bagian di Bekasi. Nah, ini, Bang, nih, contohnya, Bang. Kita bisa baca nih, Bang. Nah, ini, Bang, tinggal geser ya, Bang. Tuh. Oke. Lanjut nih, Bang, nih, Abang Po, perkakasnya, alat-alatnya, Bang. Oh, itu dia, Bang, lengkap, Bang. Kawasan Situ Bumi, Gerabah. Oke, Bang. Nah, ini gerabahnya, Bang, nih contohnya, Bang. Kita tunggu, Bang. Nah, wah, kayak gini nih, Bang, nih. Untuk gerabahnya, Bang. Nah, kayak gini, Bang, nih. Nah, ini kawasan Situ Bumi Tulang Binatang. Nah, ini tulang binatang nih, Bang, nih. Tuh. Nah, ini tulang rusa, Bang. Oh. Nah, ini tulang rusa koleksi Hajah Siti Atika, Kecamatan Babelan, Kabupaten Bekasi. Kalau yang ini kan? Nah, yang ini, Bang Cobek. Nah, tulang rusa juga nih. Ini koleksi Hajah Siti Atika, Kecamatan Babelan, Kabupaten Bekasi. Nah. Sama juga. Bekasi juga masih sama ya? Iya. Kalau yang di atas, Bang, Nah. ini penonton belum tahu nih, di atas. Ini kayaknya kerang nih, kerang. Kerang, Bang, ya? Kerang zaman zaman dulu nih, Bang, nih. Sama juga nih, koleksi Hajah Siti Atika, Kecamatan Babelan, Kabupaten Bekasi. Yuk lanjut, yuk lanjut, yuk lanjut. Nah, oke. Nah, kalau yang ini apa, Bang? Nah, nih Bang nih, Abang Pok. Nih Bang Tomek pasti tahu nih yang Abang nih. Ini apa nih, Bang, nih namanya, Bang? Itu namanya bendo. Abang Cobek pasti tahu. Ini namanya bendo. Ini biasa dipakai jawara-jawara Bekasi untuk apa namanya? Kesenian Kesenian bela diri. Bela diri, pencak silat. Oh, jadi ini tuh ikonik. Ikoniknya yang ada di, pasti tahu nih orang-orang Bekasi nih, yang ada di tubuhnya di Babelan. Gabus juga ada nih. Oh, jadi di belakang kita ini adalah ikoniknya Bekasi abad berapa nih, Bang, nih? Nah, ikoniknya apa? Ikoniknya Kota Bekasi. Ikoniknya Kota Bekasi. Benar kan? Benar. Nah, ikoniknya ini bambu runcing sama ini bendok. Nah, Dan Gedung Juang 45 Bekasi kemudian dikuasai oleh Belanda hingga tahun 1949. Namun tahun 1950 pejuang Indonesia dapat merebut kembali gedung ini. Wes, satu lagi, Pek. Gimana, Pek? Apa tuh, Bang? Gua punya tantangan. Apa tuh? Kali ada cowok atau cewek. Ah. Nah, gimana kalau kita sedikit wawancara? Gitu. Oh. Gimana sih Gedung Juang nih kunjungannya gitu? Apakah puas atau gimana? Gitu. Ya, Langsung deh. Langsung. Oke deh. Assalamualaikum, Mbaknya. Halo, assalamualaikum, Mbak. Oke, mohon maaf ganggu sebentar waktunya. Nah, kita dari channel YouTube-nya Bang Cobek nih mau wawancara sedikit aja. Kira-kira boleh nggak nih? Nah, nih Bang Cobek, sini loh, Bang Cobek. Iya. Nah, Mbak, gimana nih kunjungan Mbak ke sini ke Gedung Juang? Yang dulu dan sekarang kayak gimana pendapatnya? Kalau menurut saya sih sekarang tuh lumayan lebih bagus, lebih jauh bagusnya Oh, lebih daripada jauh yang bagus ya. dulu. Ya, kalau yang dulu kan menurutnya tuh kayak masih banyak kelelawarnya. Ah, Kalau oke. sekarang udah menarik aja Menarik gitu. ya? Iya, terus banyak spot fotonya juga. Mas foto ya. Pokoknya di dalam pokoknya Banyak udah pengetahuan fitur-fitur juga. Udah modern ya. Iya. Udah modern banget. Ini sebelumnya mohon maaf nih, tinggal di mana nih? Aku di Grand Wisata. Oh, Grand Wisata. Mbaknya? Di Mutiara Gading. Nggak taunya tetangga, Mpok. Abang, buset dah. Ah, boleh malam minggu kita mampir. Lah, boleh. Iya, Mbak. Iya. Setuju, setuju. Eh, siapin. Pancong sama tarcis. Siap. Oke, nih. Oke, Mbak, terima kasih. Iya. Assalamualaikum. Nah, Abang Mpok, kita balik dulu ya, pamit ya. Lanjut lagi di cerita selanjutnya. Jangan bosan-bosan nonton channel kita. Ya nggak, Pak? Yoi. Ya, oke. Yuk, assalamualaikum.